Khlumjaha, poila wo khe chini media takhu rao no prothom ni khlummo ang yaphaih ou. Tini yo 19 tarik 2 maser 2023 sal wo Bru Songrongma Mthoh, Chudri Mthoh lasing ye sara Tripura wo, sara Tripura, Tripura tongnai, Bangladesh tongnai, Myanmar tongnai, Assam tongnai, chini Bru hing yagnaima gusti ni baoh wo, Bru rao ni panda wo khe chung Bru Songrongma Mthoh rao, Sibrai khong, chini pri pri skang skang ni mondri kchamo, tini yo chung puja rilai ja ou. Tini yo ro wo maising phehnai Haphaih Chudri ketham ka ou. Uttor Dergang Haphaih Chudri, Dokhin Dergang Haphaih Chudri, Jampui Haduma ni haphaih ni karbari. Brao khrouhtham maising phai ou. Hing khe monto, bo khe monto, tini yo lasing yo 27 bosor mai che kho bung, phol phokra chámo bai khe ye, joma wo 27 bosor kaha. Hing khe bini khnai rao pho no onek lauha. Hing khe bung no tuibi ja ye, bo chini ksung ksung mchoi bchu poramporo bo saha, puja khe thanngmo. Boro wo 2014 wo khe boro ni mondri no buphai khui ha, skam Mizo convention rao, brang Mizo, YMA rao, brang buphai khui ha. Abo no 2021, 2022, tini yo 2023, chung bo bosi tham kaha, tini yo chung bo puja no, boro ni mondri no chung kthang khe phaimo. Are ong pho, chung boro wo mondri keha pho khelai jamai ya khou. Ongba ye Tripura sorkar kau sa ou, bo Mizoram bai Tripura boundary demarcation ong ya han porti le bo mondri khe rimai ya hing ye kau rimo bai. Tini yo chung bo mondri no kherao ya. Chung joto Bru Songrongma Mthoh chini Bru bthor rao joto no asa khe ou, boro wo joto khohang pho nangkhruh nai no asa le khe ou. Are hing pho sorkari mthaoh ye tong mi, Mizoram bai Tripura boundary demarcation khe ya khe, bono mondri khemai ya hing amo ni karmi yo chung khemai ya. Are hing pho chung kosto khe pho joto ni thing khanglai ja ye, chini Bru kau thangha ong ya onglaimo, kau baha tonglaimai ya ongmo, tini chini Bru bini tola kláijamo, bini ksung jamo, jobori ar de ongthai phe ha hing ye, mchoi bchu purbe raja saoh nchi yo puja khe namo mondri khe tongmo no, tini yo Bru Songrongma Mthoh rao chung tuisalai ja ye, abo no kthang khelai jam sei. Ami joto takhu rao khu rao, tre Bangladesh tongnai, Assam wo tongnai, Tripura tongnai, bibhinno zaga chini Bru tongnai rao. Bo tini yo chung kau samo, nrao khna samo bai, joto tini yak bai se souhmai ya pho, asirbad the le ri phrung wano hing ye ang asa khe ja ou. Aro ba ye, buskang wo pho, tre tini yo le chung msanaima team bai khe ye, Hojagri team chini Bru ni culturals msamo bai khe ye, monto kaham bai khe ye, tini yo je puja khe phaimo le, tini yo le asuh ham pho samai ya khe no ong ha. Chini Bru ni panda wo, ham panda le tma ong nai hala, chini Bru ba bsa jora wo ksuh nang nai hala, chini Bru ba bsa jora wo behan tola ong nang nai hala hing ye, chung puja khelaimo, tini yo ni aokchai sanangmo, monto sanangmo ni dei khe, betha kaham ong ha, tini yo puja khemo le. Are hing ye saphi ha, ongba ye joto takhu rao mkhu rao, aini mman jati, mphan jati, chini jati gusti bongso, chini Bru dopha tongnai rao, ongba ye joto bo Sibrai khong wo ni panda wo, je thing zaga wo, hapsuh hakona wo, je thing bidesi boiraijyo pho mmung thanng tongmo zaga sei, Tripura ha ni, Mizoram ha ni, kchuthaoh haphung, boro wo keha chini Sib Raja, Sib pho Sib Raj, Sib mondri tong ou, hazar hazar mondri tong ou. Arpho boro ni bo mondri khe Sib Raja. Ake phuh ni mkhrouh thaitham ongwi tong hing sa ou. Purbe phuh ro, ro hor pho chung ou, sobdokari phung ou. Ro ha ni bo elaka ni brouh khna ou. Boro chubu ktor pho baihkhouh ou. Boro onek kisu bsa saing pho mai ou, lakai saing pho mai ou khe ong tongmo zaga sei. Ongba ye Bru Songrongma Mthoh Chudri bthoh rao, tini yo somaspoti rao, tini bono tre waiha kthang khe ni hing ye, chung tuisalai phi ja ha, tini yo chung bosi tham kaha, tini jora khe 2021, 2022, 2023 porjonto tini jora wo chung puja khelai tong ja khou. Ami joto takhu khu bongso adi tre, bidesi boiraijyo wo tongnai rao pho, bo kau samo no khnamo bai, bo tini yo boro puja khelaimo no joto pho nangkhruhma khaphang bai khe chounglai thou. Ang ba ye chini Bru ni panda, Christian pho ong thou, Hindu pho ong thou, nanan dormo pho ong thou, ang pho Bru bsa ni panda hing ye chung joto khanglai ja ye, tuisalai ja ye khelai jam se, takhu rao mkhu rao joto je nuhsao tongnai, naisao tongnai rao pho no. Ang ba ye nrao khakchangmo tonglai ja khe no comment khelai ja di, no subscribe khelai ja di, joto takhu rao mkhu rao no, joto no aini khaphang bai, aini kha bai khu bai khe ye, aini khaphang bai khe ye, khlumung yaphaih ja ha. Joto no ang khumja ha. Poila wo joto no khlum ou. Khe chini takhu media rao no khakchangmo hambai yaphaih ye. Chini bo Jampui Phuldung saini Sibrekho ni mondir wo tini yo je chung phaimo ni joto chini Bru songrongma ebong Bru chudri mthoh khe tre tre takhu mkhu mma mpha ano phai yo joto no khakchang ye kaukma thai thani. Ano taoh wo je chini sa thanai, bini kaukma kaham khe no sa ha, thik no. Chung jokhon chung achai khor ni skang wo chini bo Jampui Phuldung saini Sibrekhong. Boro 1920 son ching yo bo Sibrekhong hing ye bo Jampui ni hathái kchuthaoh se bo. Bo hathái kchuthaoh wo boro wo poila wo mondir hing tong ou. Mondir hing tong ye, abo ni pore khe poila wo mondir ni pujari hing tong ou, mohonto hing tong ou. Poila khe abo no mohonto pujari khe Bolanath Reang hing ou. Bung se boro first, boro wo mohonto ni hisabi yo mondri ri puse dande khe ye tong ou, sate dutai sao ye tong ou. Abo ni poro nini chini Reang bidrohi Rotonmoni Reang, bung phai ha, bini poro khe. Bung onek bosor bung mondir no sthapon khe ye bini puse dande bung khe no ha. Abo khe tongmo ni hisabi yo. Er pore khe bini yakgu khe chini Anando Bazar ni Monindro Koloi. Bung phai ye boro wo puse dande khe ye, keha brouh boro wo Phuldung saini Mongol Joy Reang hingma tong ou, bung no sai samagri nini kma abo dei khe khorso potro nangkhruh ye, bung boro wo nangkhruh ye, boro wo bung no mondir wo pujari ni hisabi yo bung no toi ha. Er pore khe yakgu wo brekhe ongphi sara chini Bru ni, chini Bru ni Soito Sonaton, Soito Sonaton mondoli kha ha, Sibrai mondoli. Sibrai mondoli ni chung committee gothon kha ha. Khapai khe pore yo chung proti bosor wo chung Sib Chotudosi broto khe boro Sibrekhong mondir wo phai ye. Bo se Mongol Joy hingnaiha khe boro wo taoh yakgu thaoh ni puse naiha khe bo Mongol Joy hingnaiha Mizo rao bai sikri yagmo bai boro nung ta puse di, boro mondri yo nung ma puse ya, nung boro mondri ma khe ya hing ya khe bung kri ja ye puse rao yang thanaiha khe Mongol Joy hingnaiha khe bo. Are bo ye chung chini abo ni pore khe chini Bru ni, jara chini Hindu Sonaton dormo ni proti para para khe chini Hindu Sonaton ni Sib mondoli hing ye committee khathih ha. Mondoli khathihmo ni hisabi yo chini Bru ni chini rchamung khe Kaubru bai khe chung rcha ye. Proti bosor wo Sib broto khe chung Chotudosi khe chung boro Sibrekhong ka ye chung broto tonglai ou. Rcha damsa khe ye khelai ou chung chini msamung khe ou, bodei khe chung puse dande chung khe ou. Abo ni pore khe brekhe ongphi ha, bo Mongol Joy Reang bung no ni mondir ni bo panda wo boro Sibrekhong bepar wo bung no mohonto ni hisabi bung no khemo. Ro Jampui ni Phuldung saini je skam rao, lusai ongnai rao, bung no bada bigno khe ye, bung ro sate dutai bung saohphai mai ya. Chini Sibrai mondoli jara committee Bru ni Hindu Sonaton dormo mthoh khanai rao phaira ya ong ha. Er pore khe ro mondir ni tulsu jara kaitimo skam rao phai ye, Christian rao phai ye, khuklai pai ha. Abo ni pore khe chung phai ha, abo ni naiphai ha, soito proman. Boro wo phai ye Kolan Ashram phai ye naiphai ha, soito proman. Biswa Hindu Porishod phai ha, soito gothona. Bodei khe gothona ong ye, taoh mondri kunu sthapon, mondri kroi kha, ekmatro bo keha, bo kchu keha tong ou, kanai nima, bo bo bisi somoi ong si ya, bini pho limit pai khna photo wo. Are bo ye chung, chini Tripura rajyo, plus central committee no, chung, brao no onurodh khe ou, kaba ou, bo chini Sibrekhong ni, bo mondri no, bidesh bidesh ni phai ou, abo dei khe bo ye chung, je kunu sorkar, je kunu dormo, abo no chung phai ye, naiphai ye bo no, brekhe ongphi, bo no nangmo de, nang ya de, abo ye chung bo no dabi pho no ha, bo no chung kaham khe ye, mondri sthapon khe no panda wo chung sa ou, chung joto no, tini boro chini ma hing nai, Bru Songrongma ebong Bru Chudri Mthoh chung oro phai ye, chung boro chini puja asta khelai ha, chini Reang Hojagri dance pho no chung khelai ha, abo ye chung khisori tusori posa bitoron pho no chung khelai ha, abo ye chung bono buskang wo chung kaham khe ye, buskang bosi yo, 2024 wo, kaham khe bon khe double khe ye, kaham khe ye puja palin khe mai ma bon panda wo, joto no onut tong ye, aini kaukma boro no mthaoh nai ha, joto no khlum ha.